Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta. Bon dia, bon dia, Dios bendiciona cada uno di boso cu tei pa scucha e palabra di Dios. Awe tambe nos ta bai reflexiona un poco riba e palabra di Dios i e titulo di nos reflexion di dia ta titula Mate ku kariño. I e Palabra di Dios ku nos ta bai reflekshoná riba dje ta wòrdu hañá den e buki di Proverbionan kapítulo 21, versíkulonan 21 te ku 22. Si bo enemigu tin hamber, dun'é pan pa kome, i si e tin set, dun'é awa pa bebe, pasobra asina Lo bo montoná karbon sendí riba su kabes, i Señor lo rekompensá bo. Mayoria di nos tin enemigu. Maske nos no ta lanta mainta i sali kas bai buska enemigu, tòg nos ta haña nos mes ku enemigu. No ta importá kiko bo hasi òf kiko bo bisa, lo bo haña enemigu. Asta bo mihó amigu òf bo mihó amigu íntimo di awe, mañan por bira bo pió enemigu. E punto ta ku den bida lo bo tin enemigu. Lo bo tin un persona ku no ta gusta bo i ku lo ke hasi bo bida miserabel. Pero bo sa kiko ta dushi? Ora ku bo mata bo enemigu ku kariño. En bes di hasi kuné mesun kos ku e ta hasi ku bo, bo ta mat'é ku kariño. Bo ta kumind'é Ora ku e keda sin kuminda bo, bo ta resa p'e en bes di odi'é. Bo ta stim'é en bes di plania maldat kontra di dje. E Palabra di Dios di awe ta bisa nos, Si bo enemigu tin hamber, dun'é pan pa kome, i si e tin set, dun'é awa pa bebe, pasobra asina lo bo montoná karbon sendí Riba su kabes i Señor lo rekompensá bo. Laga nos resa. Tata di amor, en bèrdat nos tin hopi enemigu. Tin bia sin ku bo ke bo ta haña enemigu. O Dios, duna nos bo Spiritu Santu pa nos por resa pa esnan ku ta maldishoná nos, pa esnan ku ta odia nos, den e nòmber poderoso e nomber di Cristo Jesus. Amen. Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta. Bo kasá òf bo pareha ta biba un bida di snèk i di paranda? En bes di bini kas despues di trabou, e ta bai gasta e sèn na serbes, na su amigunan òf na paña karu? E tin un otro persona den su bida miéntras ku e ta huntu ku bo? Bo a deseá pa hopi aña pa Dios por kambi'é, anto esei no a duna resultado? Mi ta invitá bo pa atkerí e buki Mi Dios No Ta Teoria, skirbí pa Nairalyn Felicia. Den dje, Hesus lo mustra bo kon el a hasié den bida di otronan i kon e por hasiele den bo bida tambe. Nunka no ta lat. Hasi bo pedido pronto i disfrutá di e poder di Dios bibu den bo bida.